кейбір мәселелер тереңірек үңілуді қажет етеді. Кейде біреудің өзі тым аз болады, ал екеу болған өте жақсы. Ал кейде біреуде жетіп қалады, ал екеу болған өте ыңғайлы. Бәрінен де ертеңгі күнге зор сенімділік болса деп ойлайсың. Сондай сәттерде қос диплом табыс кепілі. Сәтбаев университеті мен Валенсия университетінің бірлескен қос дипломды магистратурасы біреуден гөрі екеу жақсы.